D'ailleurs, ce n'est pas ma maison. Je ne sais pas à qui elle est. Je suis rentré comme ça un jour. Il n'y avait personne, seulement des piments rouges accrochés aux murs blancs. Je suis resté longtemps dans cette maison. Personne n'est venu, mais tous les jours, et tous les jours, je vous ai attendu. Je ne faisais rien, c'est dire rien de sérieux. Quelquefois, le matin, je poussais des cris d'animaux. Je gueulais comme un âne de toutes mes forces, et cela me faisait plaisir. Et puis, je jouais avec mes pieds. C'est très intelligent, les pieds. Ils vous emmènent très loin quand vous voulez aller très loin. Et puis, quand vous ne voulez pas sortir, ils restent là, ils vous tiennent compagnie. Et quand il y a de la musique, ils dansent. On ne peut pas danser sans eux. Il faut être bête comme l'homme l'est si souvent pour dire des choses aussi bêtes que... Ah ben, comme ses pieds, gai comme un pinson. Le pinson n'est pas gai, il est seulement gai quand il est gai, et triste quand il est triste, ou ni gai ni triste. Est-ce qu'on sait ce que c'est un pinson? D'ailleurs, il ne s'appelle pas réellement comme ça. C'est l'homme qui a appelé cet oiseau comme ça. Pinson, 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 pinson. Comme c'est curieux, les noms. Martin, Hugo, Victor de son prénom, Bonaparte, Napoléon de son prénom. Pourquoi comme ça et pas comme ça? Un troupeau de Bonaparte passe dans le désert. L'empereur s'appelle dromadaire. Il a un cheval de caisse et des tiroirs de course. Au loin galope un homme qui n'a que 3 prénoms. Et il s'appelle Tim Tam Tom et n'a pas de grand nom. Un peu plus loin encore, il y a n'importe qui. Beaucoup plus loin encore, il y a n'importe quoi. Et puis, qu'est-ce que ça peut faire tout ça? Dans ma maison, tu viendras. Je pense à autre chose, mais je ne pense qu'à ça. Et quand tu seras enterré dans ma maison, tu enlèveras tous tes vêtements et tu resteras immobile, nu, debout, avec ta bouche rouge comme les piments rouges pendus sur un mur blanc. Et puis tu te coucheras et je me coucherai près de toi. Voilà, dans ma maison qui n'est pas ma maison, tu viendras. Deux et deux, 4, 4 et 4, 8. 8 et 8 font 16, répétait dit le maître. 2 et 2, 4, 4 et 4, 8. Et 8 et 8 font 16, mais voilà l'oiseau lyre qui passe dans le ciel. L'enfant le voit, l'enfant l'entend, l'enfant l'appelle. Sauve-moi, joue avec moi l'oiseau. Alors l'enfant descend et joue avec l'enfant.
2 et 2, 4, répétait-il le maître. Mais l'enfant joue, l'oiseau joue avec lui. 4 et 4, 8, et 8 et 8 font 16. Et 16 et 16, qu'est-ce qu'ils font? Ils ne font rien. 16 et 16 et surtout pas 32 de toute façon. Et ils s'en vont. Et l'enfant a caché l'oiseau dans son pupitre. Et tous les enfants entendent sa chanson. Et tous les enfants entendent la musique. Et 8 et 8 à leur tour s'en vont. Et 4 et 4 et 2 et 2 à leur tour fichent le camp. Et 1 et 1 et 1 ne font ni une ni deux. 1 s'en vont également. Et l'oiseau lyre joue. Et l'enfant chante. Et le professeur crie quand vous aurez fini de faire le pitre. Mais tous les autres enfants écoutent la musique. Et les murs de la classe s'écroulent tranquillement. Et les vitres redeviennent sable. L'encre redevient eau. Les pupitres redeviennent arbres. La carrée redevient falaise. Le porte-plume redevient oiseau. La boule de neige que tu m'avais jetée à Chamonix l'hiver dernier, je l'ai gardée. Elle est sur la cheminée près de la couronne de mariée de feu ma pauvre mère, qui mourut assassinée par défunt mon père, qui mourut guillotiné un triste matin d'hiver ou de printemps. Adrien, ne fais pas la mauvaise tête, reviens. J'ai eu des torts, j'en conviens. Je suis restée de longues années sans rentrer à la maison, mais je te l'ai toujours caché, c'est que j'étais en prison. J'ai eu des torts, j'en conviens. Souvent, je battais le chien, mais je t'aimais bien. Adrien, ne fais pas la mauvaise tête, reviens. De la tour Saint-Jacques, je me suis jetée. Avant-hier, je me suis tuée à cause de toi. Hier, on m'a enterrée dans un très joli cimetière et je pensais à toi. Et ce soir, je suis revenue dans l'appartement où je me promenais nue du temps que j'étais vivante. Et je t'attends. Adrien, ne fais pas la mauvaise tête, reviens. J'ai eu des torts, j'en conviens. Je suis restée de longues années sans rentrer à la maison, mais je te l'ai toujours caché, c'est que j'étais en prison. J'ai eu des torts, j'en conviens. Souvent, je battais le chien, mais je t'aimais bien. Adrien, ne fais pas la mauvaise tête, reviens. Pour faire le portrait d'un oiseau. Peindre d'abord une cage avec une porte ouverte. Peindre ensuite quelque chose de joli, quelque chose de simple, quelque chose de beau, quelque chose d'utile pour l'oiseau. Placer ensuite la toile contre un arbre, dans un jardin, dans un bois ou dans une forêt. Se cacher derrière l'arbre sans rien dire, sans bouger. Parfois l'oiseau arrive vite, mais il peut aussi bien mettre de longues années avant de se décider. Ne pas se décourager, attendre
attendre s'il le faut pendant des années, la vitesse ou la lenteur de l'arrivée de l'oiseau n'ayant aucun rapport avec la réussite du tableau. Quand l'oiseau arrive, s'il arrive, observez le plus profond silence. Attendre que l'oiseau entre dans la cage et quand il est entré, fermez doucement la porte avec le pinceau, puis effacez un à un tous les barreaux en ayant soin de ne toucher aucune des plumes de l'oiseau. Faire ensuite le portrait de l'arbre en choisissant la plus belle de ses branches pour l'oiseau. Peindre aussi le vert feuillage et la fraîcheur du vent, la poussière du soleil et le bruit des bêtes de l'herbe dans la chaleur de l'été. Et puis, attendre que l'oiseau se décide à chanter. Si l'oiseau ne chante pas, c'est mauvais signe. Signe que le tableau est mauvais. Mais s'il chante, c'est bon signe. Signe que vous pouvez signer. Alors, vous arrachez tout doucement une des plumes de l'oiseau et vous écrivez votre nom dans un coin du tableau. Boulevard de la Chapelle où passe le métro aérien. Il y a des filles très belles et beaucoup de vauriens. Les clochards affamés s'endorment sur les bancs et de vieilles poupées font encore le tapin à 65 ans. Au jour le jour, à la nuit, à la belle étoile, c'est comme ça que je vis. Où est-elle l'étoile? Moi, je ne l'ai jamais vue. Elle doit être trop belle pour le premier venu. Au jour le jour, à la nuit, ah, la belle étoile, c'est comme ça que je vis. C'est une drôle d'étoile, c'est une triste vie. Boulevard Richard le Noir, j'ai rencontré Richard le Blanc. Il était pâle comme l'ivoire et perdait tout son sang. Tire-toi d'ici, tire-toi d'ici, voilà ce qu'il m'a dit. Les flics viennent de passer, histoire de se réchauffer, ils m'ont assaisonné. Au jour le jour, à la nuit, à la belle étoile, c'est comme ça que je vis. Où est-elle l'étoile? Moi je ne l'ai jamais vue. Elle doit être trop belle pour le premier venu. Au jour le jour, à la nuit, à la belle étoile, c'est comme ça que je vis. C'est une drôle d'étoile, c'est une triste vie. Boulevard des Italiens, j'ai rencontré un Espagnol. Devant chez Dupont, tout est bon après la fermeture. Il fouillait les ordures pour trouver un carouton, encore un sale youpin. Dit un monsieur très bien qui vient manger notre pain. Au jour le jour, à la nuit, à la belle étoile, c'est comme ça que je vis. Où est-elle l'étoile? Moi je ne l'ai jamais vue. Elle doit être trop belle pour le premier venu. Au jour le jour, à la nuit, à la belle étoile, c'est comme ça que je vis. C'est une drôle d'étoile, c'est une triste vie.
boulevard de Vaugirard, j'ai aperçu un nouveau-né au pied d'un réverbère dans une boîte à chaussures. Le nouveau-né dormait, ah quelle merveille de son dernier sommeil, un vrai petit vénard, boulevard de Vaugirard. Au jour le jour, à la nuit, à la belle étoile, c'est comme ça que je vis. Où est-elle l'étoile? Moi je ne l'ai jamais vue. Elle doit être trop belle pour le premier venu. Au jour le jour, à la nuit, à la belle étoile, c'est comme ça que je vis. C'est une drôle d'étoile, c'est une triste vie. Il y a de grandes flaques de sang sur le monde. Où s'en va-t-il tout ce sang répandu? Est-ce la terre qui le boit et qui se saoule? Drôle de soûlographie, alors si sage, si monotone. Non, la terre ne se saoule pas, la terre ne tourne pas de travers. Elle pousse régulièrement sa petite voiture, ses 4 saisons. À la pluie, la neige, la grêle, le beau temps, jamais elle n'est ivre. C'est à peine si elle se permet de temps en temps un malheureux petit volcan. Elle tourne la terre, elle tourne avec ses arbres, ses jardins, ses maisons. Elle tourne avec ses grandes flaques de sang, et toutes les choses vivantes tournent avec elle et saignent, elle s'en fout. La terre, elle tourne et toutes les choses vivantes se mettent à hurler. Elle s'en fout, elle tourne, elle n'arrête pas de tourner et le sang n'arrête pas de couler. Où s'en va-t-il tout ce sang répandu? Le sang des meurtres, le sang des guerres, le sang de la misère et le sang des hommes torturés dans les prisons, le sang des enfants torturés tranquillement par leur papa et leur maman, et le sang des hommes qui saignent de la tête dans leur cabanon, et le sang du couvreur quand le couvreur glisse et tombe du toit, et le sang qui arrive et qui coule à grands flots avec le nouveau-né, avec l'enfant nouveau. La mère crie, l'enfant pleure, le sang coule, la terre tourne, la terre n'arrête pas de tourner. Le sang n'arrête pas de couler. Où s'en va-t-il tout ce sang répandu? Le sang des matraqués, des humiliés, des suicidés, des fusillés, des condamnés, et le sang de ceux qui meurent comme ça par accident. Dans la rue passe un vivant avec tout son sang dedans. Soudain, le voilà mort, et tout son sang est d'or, et les autres vivants font disparaître le sang. Ils emportent le corps, mais il est têtu le sang, et là où était le mort, beaucoup plus tard, tout noir, un peu de sang s'étale encore. Sang coagulé, rouille de la vie, rouille des corps sans cailler, comme le lait,
quand il tourne comme la terre qui tourne avec son lait, avec ses vaches, avec ses vivants, avec ses morts. La terre qui tourne avec ses arbres, ses jardins, ses maisons. La terre qui tourne avec les mariages, les enterrements, les coquillages, les régiments. La terre qui tourne et qui tourne et qui tourne avec ses grands ruisseaux de sang. C'était dans un quartier de la ville lumière, où il fait toujours noir, où il n'y a jamais d'air. Et l'hiver comme l'été, là, c'est toujours l'hiver. Elle était dans l'escalier, lui à côté d'elle, elle à côté de lui. C'était la nuit, ça sentait le soufre, car on avait tué des punaises dans l'après-midi. Et elle lui disait: ici il fait noir, il n'y a pas d'air. L'hiver comme l'été, c'est toujours l'hiver. Le soleil du bon Dieu ne brille pas de notre côté. Il a bien trop à faire dans les riches quartiers. Serre-moi dans tes bras, embrasse-moi, embrasse-moi longtemps, embrasse-moi. Plus tard, il sera trop tard. Notre vie, c'est maintenant. Ici, on crève de tout, de chaud, de froid. On gèle, on étouffe, on n'a pas d'air. Si tu cessais de m'embrasser, je crois bien que je mourrais étouffée. T'as 15 ans, j'ai 15 ans, à nous deux ça fait 30. À 30 ans, on n'est plus des enfants. On a bien l'âge de travailler. On a bien celui de s'embrasser. Plus tard, il sera trop tard. Notre vie, c'est maintenant. Des monts et merveilles, vents et marées, au loin déjà la mer s'est retirée. Et toi, comme une algue, doucement caressée par le vent, dans les sables du lit, tu remues en rêvant. Des monts et merveilles, vents et marées, au loin déjà la mer s'est retirée. Tes yeux
petites vagues sont restées, des monts et merveilles, vents et marées, de petites vagues pour me le tendre et dangereux visage de l'amour m'est apparu un soir après un trop long jour. C'était peut-être un archer avec son arc, ou bien un musicien avec sa harpe. Je ne sais plus, je ne sais rien. Tout ce que je sais, c'est qu'il m'a touché. Peut-être avec une flèche, peut-être avec une chanson. Tout ce que je sais, c'est qu'il m'a touché, blessé au cœur et pour toujours. Brûlante, trop brûlante, blessure de l'amour. C'est un Breton qui revient au pays natal après avoir fait plusieurs mauvais coups. Il se promène devant les fabriques à Douarnenez. Il ne reconnaît personne. Personne ne le reconnaît. Il est très triste. Il entre dans une crêperie pour manger des crêpes, mais il ne peut pas en manger. Il y a quelque chose qui les empêche de passer. Il paye, il sort. Il allume une cigarette, mais il ne peut pas la fumer. Il y a quelque chose dans sa tête, quelque chose de mauvais. Il est de plus en plus triste et soudain, il se met à se souvenir. Quelqu'un lui a dit, quand il était petit, tu finiras sur l'échafaud. Et pendant des années, il n'a jamais osé rien faire, pas même traverser la rue, pas même partir sur la mer, rien, absolument rien. Il se souvient, celui qui avait tout prédit, c'est l'oncle Grésillard qui portait malheur à tout le monde, la vache. Et le Breton pense à sa sœur qui travaille à Vaugirard, à son frère, mort à la guerre, pense à toutes les choses qu'il a vues, toutes les choses qu'il a faites. La tristesse se serre contre lui. Il essaie une nouvelle fois d'allumer une cigarette, mais il n'a pas envie de fumer. Alors, il décide d'aller voir l'oncle Grésillard. Il y va. Il ouvre la porte. L'oncle ne le reconnaît pas, mais lui le reconnaît et lui dit « Bonjour, oncle Grésillard ». Et puis, il lui tord le cou. Et il finit sur l'échafaud à Quimper après avoir mangé 2 douzaines de crêpes et fumé une cigarette. Il a mis le café dans la tasse, il a mis le lait dans la tasse de café, il a mis le sucre dans le café au lait. Avec la petite cuillère, il a tourné
Il a bu le café au lait et il a reposé la tasse sans me parler. Il a allumé une cigarette, il a fait des ronds avec la fumée, il a mis les cendres dans le cendrier sans me parler, sans me regarder. Il s'est levé, il a mis son chapeau sur sa tête, il a mis son manteau de pluie parce qu'il pleuvait. Et il est parti sous la pluie sans me parler, sans me regarder. Et moi j'ai pris ma tête entre mes mains et j'ai